Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта спорты сгуыхт архайӕг Кокойты Алиханы 85 азы юбилей цытӕн ӕмӕ Ирыстоны спорт раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ йе стыр хайбавӕрды тыххӕй. Служил для народа, для Южной Осетии служил, что мог. Вот каждая служба и каждая работа оценивается. И не я оцениваю вашу работу, а работу оценивает народ весь. Людей, которых вы воспитывали. У вас меня никто не оценивал. Я же как президент награждаю от имени народа, а не от себя лично. Так что это признание народа, а не признание президента отдельно. Наградить орденом почета Кокоева Алихана Йосифовича. Спасибо вам. Большое спасибо. Кокойты Алихан баскетболӕй хъазыд Советон Гуырдзыстоны ӕмбырдон командӕйы. Уый фӕстӕ тренировкӕ кодта Хуссар Ирыстоны сылгоймӕгты ӕмӕ нӕлгоймӕгты командӕты. Бирӕ азты фӕкуыста Хуссар Ирыстоны уӕды педагогон институты, уӕд физикон хъомылады ахуыргӕнӕг. Президенты цур Цӕстдарды советы сӕрдарӕй Бибылты Анатолий снысан кодта Къозонты Аланы. Уый раздӕр дӕр уыд ацы советы уӕнг ӕмӕ йын куыст хорз зонгӕ у. Уый тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатоли президенты цур Цӕстдарӕн советы сӕрдарӕй снысан кодта парламенты депутат Козонты Аланы. Ног снысангонд сӕрдар ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдта хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Козонты Алан хорз зоны организацийы куыст, уый ныр ӕртӕ азы уыд советы уӕнг. Все члены, включая меня, наблюдательного совета, они работают на добровольных началах, то есть на общественных началах. Грубо говоря, мы зарплату за это не получаем. Они имеют одинаковое право голоса. Нас 7 человек, чтобы, скажем, нечетное число, если вдруг голосование происходит. Фӕрӕзтӕй нысанмӕздӕхтӕй пайда кӕныны фӕдыл Президенты цур Цӕстдарӕн совет арӕзт ӕрцыд 2008 азы августы хӕсты хӕдфӕстӕ. Фыццаг уал арӕзт ӕрцыд хӕсты фӕцӕфуӕвджытӕн ӕххуыс кӕныны нысанӕн. Финансон фӕрӕзтӕ цӕуынц Национ банчы хыгъдмӕ. На счету наблюдательного совета располагается сумма в 145 миллионов, которая находится на депозитном счете в нашем банке, и ежемесячные, значит, денежные средства, которые мы получаем и которым мы апеллируем, это 1 миллион 40 тысяч рублей. Сӕрмагонд хыгъдӕй рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ ӕрвыст цӕуынц онкологийӕ рынчынтӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй, стӕй ма йӕ уӕргтӕй чи тыхсы, гемодиализы процедурӕ аразын кӕмӕн хъӕуы, уыдоны тыххӕй дӕр, афтӕ ма сывӕллӕтты церебралон параличӕй рынчынтӕн дӕр. Уыдон ӕдӕппӕтӕй сты 40. Уыдонӕй дыууын ӕртӕйы хъӕуы ӕппынӕдзухӕй реабилитаци, иннӕтӕн ӕххуыс цӕуы иухаттон бафысты хуызы. Которые нуждаются в гемодиализе, им выделяется сумма 20 тысяч рублей ежемесячно. Таких больных у нас 19, то есть сумма получается в 380 тысяч. Также выделяется сумма, она всегда одинаковая, в полгода, вернее, 300 тысяч выделяется сумма для тех наших граждан, чьи дети страдают детским церебральным параличом. Оставшаяся сумма, это порядка полумиллионов примерно бывает, вот эта сумма тратится на заявителей, у кого, скажем, те, которые страдают онкозаболеваниями, те, которые нуждаются по иным причинам в выезде за пределы Южной Осетии. Ӕрвылмӕй дӕр Цӕстдарӕн советмӕ бадӕттынц ӕхцайы куырдиатӕй фылдӕр. Президент Бибылты Анатоли советы уӕнгтимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт рахицӕнгонд фӕрӕзтӕ дӕр хъуамӕ уӕрст ӕрцӕуой раст ӕмӕ ӕргомӕй. А проверяется ли как-нибудь информация дополнительно о заявителе? То есть действительно ли этот гражданин? Вы совершенно правы. Во время нашей встречи с Анатолием Ильичем эта же тема была поднята, и президент наш, он дал нам поручение, чтобы и до сих пор эта информация проверялась через Минздрав, через наши социальные службы, но он дополнительно сказал, чтобы мы отслеживали, чтобы не получалось так. К сожалению, такие единичные факты имеют место, что один и тот же гражданин, он может получать и в наблюдательном совете, и может обратиться в президентский фонд, и может обратиться в органы социальной социальной защиты, и поэтому, чтобы, скажем так, сумма же ограничена, чтобы вот эти моменты, они четче отслеживались, и мы будем, и до этого мы работали в этом же направлении, и дальше мы будем отслеживать, чтобы один и тот же гражданин. Я все понимаю, что, может, и сумма бывает недостаточно для одного того же, но все-таки лучше уж как можно больше людей охватить этой помощью, хоть и какой-то минимальной, нежели оставить за бортом значительную часть наших граждан. Хочу сказать, что любой гражданин может прийти и поприсутствовать, чтобы он воочию увидел, как происходит работа нашего наблюдательного совета. Сӕрмагонд хыгъды фӕрӕзтӕ фаг не сты, цӕмӕй ӕххуыс кӕной, хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Фӕлӕ Къозонты Алан фӕнд кӕны, цы финансон фӕрӕзтӕ сӕм ис, уыдон фӕфылдӕр кӕныны механизмтӕ саразын. Афтӕ ма экомӕрады цы бинонтӕ лӕууынц, уыдонӕн дӕр баххуыс кӕнын. Къозонты Алан куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ Цӕстдарӕн советы уӕнгтӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕнӕмӕнгӕй ӕрывналдзысты ӕппӕт ацы ахсджиаг фарстытӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ. Козаты Дзерассӕ, Костаида, информацион рауагъд «Абон». Хуыйӕн фабрикӕйы кусджытӕ банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Банысангонд ӕрцыд, куыстуат цы стыр куыст бакодта, уый. Хорзӕхджын ӕрцыдысты, хуыздӕр чи бакуыста, уыдон. Уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Хуыйӕн фабрикӕйы банысан кодтой рог сӕудӕджерады кусӕджы бон. Традицимӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон фӕнысан кӕнынц июны мӕйы дыккаг хуыцаубоны, фӕлӕ хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцыд абон. Хуыйӕн фабрикӕйы директор банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны рог сӕудӕджерад размӕ цӕуы цырд темптӕй ӕмӕ фӕнд кӕнынц фидӕны уӕрӕсейаг базарадмӕ дӕр рахизын. Афтӕ ма арфӕ ракодта ӕппӕт кусджытӕн сӕ куысты тыххӕй, рог сӕудӕджерады ветерантӕн ӕмӕ ацы къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Наша фабрика вложила огромный вклад в развитие компании БТК Групп и, конечно, в развитие легкой промышленности Южной Осетии. Мы являемся флагманом сегодня промышленности Южной Осетии. Сегодняшняя продукция имеет высокое качество. И вам спасибо за это, дорогие коллеги, что мы находимся на таком высоком уровне и уважении в БТК Групп. Всего хорошего тебе, счастья, удачи в жизни. Хуыйӕн фабрикӕйы БТК цыппар кусджытӕн ма арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Бекъойты Геннадий. Позвольте от имени президента республики, от моего имени, от имени всего руководства поздравить вас с вашим профессиональным праздником, Днем легкой и текстильной промышленности. Хочу передать слова президента о том, что нету более уважаемого гражданина, чем гражданина, который своим трудом зарабатывает себе на жизнь, своим профессионализмом и тем самым является столпом и основой любого государства. Огромное вам спасибо за ваш труд. Глядя на такой большой, можно сказать, огромный коллектив, можно сказать, что в нашей республике у промышленности есть будущее. И этому будущему вот вы пример. Фабрикӕйы стыр коллективы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта кусджытӕй сӕ иу. Этого бы награждения не было, если бы не было вас, Казбек Исаевич, здесь. Не было бы, если начальника производства, не было бы тех же людей, которые работают в раскройных цехах, не было бы, если коллег тех же мастеров, которые поддерживали меня. Спасибо вам большое, я вам очень благодарна. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр хуынд ӕрцыдысты адджын фынгмӕ. Гобозты Агуындӕ, Созиты Марьяна, Бететы информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы боны цытӕн Дзауы районы ӕвзонг артистты хайадистӕй Знауыры уагъд ӕрцыд концерт. Культурӕйы министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ республикӕйы районты артисттӕ кӕрӕдзи зонгӕ кӕндзысты сӕ аивӕдтимӕ. Концерты тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районмӕ фӕуазӕг сты Дзауы районы культурӕйы хайады кусджытӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой концертон программӕ ӕмӕ йӕ равдыстой поселочы цӕрджытӕн. Концерт нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы бонмӕ, кӕцыйы фӕнысан кӕнынц 12 июны. Бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой районы эстрадон ансамбль «Амонд», сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Фидӕн». Хайад ма дзы райстой Дзауы скъола-интернаты кафджыты къорд. Уыдон сыххӕст кодтой кафт «Улитай» ирон кафты элементтимӕ. Дзауы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Галина банысан кодта, культурӕйы министр Зассеты Жанна районы культурӕйы хайадтӕн кӕй бахӕс кодта, цӕмӕй иу район иннӕ районмӕ фӕуазӕг уа ӕмӕ сын сӕ аив зарды ӕмӕ кафтӕй сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕна. Банысангонд ма ӕрцыд, ацы бӕрӕгбонӕн ирон адӕмы царды дӕр стыр нысаниуӕг кӕй ис, уымӕн ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн рагӕй фӕстӕмӕ ис хӕларадон ахастытӕ. Это наш совместный праздник, День России. Это отмечают как в России, так и у нас в Южной Осетии. Мне очень приятно сегодня находиться в поселке Знаур. Я с гордостью могу сказать, что россияне в сердце каждого осетина. Я их поздравляю с Днем России, желаю им крепкого здоровья, счастья, успехов. Концертон программӕйы ма хайад райстой Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Гӕбысты Маир, афтӕ ма Абхазская волна-йы фыццаг ӕхсӕнадӕмон фестивалы лауреаттӕ Санахъоты Алан ӕмӕ Остъаты Илона. Я тебя люблю. Протяни мне свою добрую, без любви, без ласки пропадаю я. Милая береза, любовь моя. Давай попробуем вернуть хоть что-нибудь, хоть что-нибудь. Один листок календаря, Одну метель с февраля. Ахӕм концертон программӕ Знауыры районы культурӕйы хайадтӕ ахӕсдзысты ӕмӕ равдисдзысты Цхинвалы районы хъӕуты цӕрджытӕн, Цхинвалы район та Дзауы районӕн. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы районы аивадон къордтӕ ӕнгомдӕр кӕнынц, стӕй ахуыр кӕнынц кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл. Оттаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 12. Уардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 12. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, кӕронбӕттӕны ма мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ къуырисӕры 12 июны ӕппӕт Уӕрӕсе нысан кӕны йӕ бӕрӕгбон. Махмӕ дӕр ацы бӕрӕгбон нысан цӕуы паддзахадон бӕрӕгбонӕй. Уымӕ гӕсгӕ улӕфты бонтӕ уыдзысты ӕртӕ боны – сабат, хуыцаубон ӕмӕ къуырисӕры. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.